Helo, da i newid bach o driblo, a da ni'n mynd i datblygu'r sgil yna chydig bach mwy nawr, ond bydd angen sanau yna chi. Felly dwi'n rhoi tair hosan lawr fan hyn, a mewn trefn, so mae un fan hyn, un fyna, un fyna. A be ni'n mynd i wneud ydy ymarfer driblo o gwmpas y sanau. So os oes amser gyda chi, ewch chi'n ôl bach y sanau, a dyma sydd ni'n datblygu'r sgil o driblo, sef nath ni datblygu yn y sesiwn diwetha. Felly, dyma beth dwi eisiau i pawb wneud nawr. So chi'n gael y pêl yn union fel ni'n neud fel hyn, so dyma tu fewn y traed ac rhoi pêl ar ben y pêl hefyd fel hyn, okay? So chi'n mynd fel hyn, rownd, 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 rownd yr hyn, a wedyn driblo syth nôl fel hyn. So yma'n chi'n eich syth. So eto, da chi'n gael y pêl fan hyn, mynd rownd y sanau, fan hyn, a syth nôl, gyda rheolaeth dros y bêl trwy'r amser. Eto, mae'n bwysig bod chi ar blaen eich traed fan hyn. So chi'n barod i wneud o fel hyn, dyna sut chi'n symud, da chi ymateb yn well a mynd rownd pethau, okay? A mae cydbwysedd eto'n bwysig fan hyn, iawn? So chi'n mynd rownd fan hyn. Rownd, rownd, a nôl, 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 a mlaen. Okay? Gwyn, ti chi trio hwnna, ti'n mynd Gwyn? Trio di hwnna, iawn? Ced rownd. A ni, nôl, a nôl, syth nôl, ag eto. Eto Gwyn. A ni, a nôl. Gwych. Okay, ngharad ti nesaf ngharad, trio di hwnna. Na ni, rownd. Da iawn, a nôl. Ag eto, ngharad, trio hwnna eto. O, gada siŵr ti gael rheolaeth dros y bêl. Go, ngharad, cer. Da iawn. Rownd y ti, blaen y traed, cofio ngharad. A nôl. Iawn, a dangos chi unwaith eto, gech wneud unwaith eto, iawn? So, da chi'n mynd fel hyn, ngharad, cofio ar y dechrau, ti'n mynd rownd ochr yma. Pan mynd rownd ochr yna, iawn? So, rownd fyna. Rownd. A nôl. Bydd unwaith eto. So, fan hyn, ngharad, dychel fi yno. So, chi'n mynd fan hyn, a chi'n fyna. Rownd fyna, rownd fyna, rownd fyna. A nôl. Okay? Ngharad, cer ti. Na ni, na well, rownd ffona ngharad. Rownd y hosan. A nôl. Syth nôl. Rheolaeth. Ag eto ngharad. Glam eto. Rownd y ti. Ag eto. Na ni, rownd ti a nôl. Gwych, da iawn. Gwyn, ti sy'n nesaf. So, rownd y sanau. Da iawn, rownd. A nôl. Gloi, gloi, rheolaeth dros y bêl. Ag eto Gwyn. Rownd ti. Rownd. Rownd. A nôl. Gwych, da iawn. Newn ni cymryd egwyl arall, cymryd bach o dŵr, a newn ni symud mlaen i'r sgil olaf.